Bokajan Police Station kaparlo Balipathar National Highway 39 atovarpi angbong bike pen Bolero ahiring tangrak pen kachetong ajok banghini abangphu adim along mar apran kedam lapente inut abangpi ahiring tangrak pen areng keso. Banghini apran kedam atum amen lapuson henlo Rajen Rongpi arta ningkan 37 apo amen Longki Rongpi Upper Okehai Hidipi Tokbi asor pusi pachinipon. Inut abangke Hemphu Ingti arta ningkan 36 apo amen Chalai Ingti Zero Point asor pusi pangthekpon. Lapen inut areng keso abangpi amen lake Rasinja Tokbipi Upper Deopani Tokbi asor pusi pachinipon. Lapen kachetongder bike registration number AS09G7233. Lapen Bolero registration number labangke AS16AC0986. Non amat Bokajan CHC Hospital alongsi se chelangponbomlang. Lapente Bolero katevar abangphu abangke avarsai keme che-ensi dak pen katjui. Non amat bangso bike pen Bolero agari Bokajan raikom saikhi atumsi chepari dengpon. Rongagora pen birta pangdapon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.